Maluk sira, ho falesimentu saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian, hamosu tristeza ba povu Timor-Leste, liuliu ba veteranu sira. Liuliu veteranu sira ne'ebé hamutuk ho nia durante prosesu luta ba libertasaun nasionál Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e ami hakarak halo entrevista ho veteranu Tomás Ximenes Gama, ho nia kódigu maka Maugadi. Hanesan seguransa ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nian durante rezisténsia. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Loron di'ak. Señór, nia haree, hanesan ohin señór dehan ita-boot hanesan seguransa ba saudozu nian durante prosesu luta ba ukun rasik an. Bele konta uitoan istória kona-ba ita-boot nia hamutuk durante ho saudozu iha prosesu ne'e rasik? Di'ak, iha momentu 1988, ita-nia maun-boot saudozu, sira iha terseira unidade, i depois sira halo fali estruturasaun foun ida, sira bá fali hamutuk ho ami, i kuarta unidade Kompañia B. Iha tempu ida-ne'e, bá hamutuk ho ami ne'ebá, i to'o dia, to'o 1990, ne'e maka foin hanesan komu ami-nia komandante sira mobiliza nu'udar komandante seksaun. Entaun ha'u mak seguransa nia ho soldadu na'in lima. Ami mak seguransa nia. Seguransa ba saudozu ne'e mais ou menus tinan hira? Seguransa ba saudozu ne'e iha 90, i to'o 96. 90 to'o 96. 96, sin. Durante fó seguransa ba saudozu, saida maka ita-boot sempre aprende ka hamutuk ho saudozu, bainhira hanesan seguransa ne'e? Ka saudozu nia karakter ne'e ida oinsá? Sin, saudozu nia karakter ne'e, ha'u hanoin, ema ida ke pasiénsia. Ema ida pasiénsia, i depois ita-nia maun ne'e ema matenek, maibé nia pasiénsia liu. Pasiénsia liu, rona mós ami ne'ebé ninia subalternu sira ka, hanesan soldadu sira. Fó hanoin karik mós nia sei simu, i simu mós ami-nia ideia sira, nune'e mós, i ami mós simu nia orientasaun sira ne'ebé nia fó ba ami. Bainhira ita-boot sira fó seguransa ba saudozu, mensajen saida maka saudozu sempre fó hanoin ba liuliu ba seguransa sira? Hanesan señór Tomás ho kolega sira seluk. Sin, seguransa, quer dizer, ita seguransa ona ba ita-nia kuadru ida, kuadru rezisténsia ida superiór, ne'e buat todan ida ba ita. Todan ida ba ita tanba ita sempre oinsá para labele monu ba iha situasaun aat ruma para bele estraga nia. Maibé ninia liafuan ne'ebé fó ba ami maka liafuan rua de'it. Ida maka dehan katak ita subar an, i depois rua maka oinsá ita bele sai ukun rasik an. Sin. Mensajen saida maka ita-boot sira hanesan seguransa sempre fó hanoin ba saudozu? Bainhira ita-boot sira hanesan fó seguransa ba saudozu ne'e durante tinan hira ne'ebé hanesan ohin ita-boot mensiona ne'e? Ne'e kona-ba seguransa nia devér maka ne'e. Nia devér maka seguransa ne'e de'it. Seguransa i oinsá para nia labele monu ba susar. Ne'ebé ami kuandu seguransa ona, bolu dehan seguransa ne'e, ami-nia devér maka bá halo seguransa ba nia, foti hahán, buat ne'ebé hanesan presiza ne'e foti ida-ne'e fó ba nia. Durante ita-boot sira fó seguransa tinan hira ne'e, hasoru situasaun ne'ebé difisil ka lae? Por ezemplu, hasoru tiroteiu ho inimigu sira ka lae? Ha'u hanoin ida-ne'e ha'u sura labele. Kona-ba susar, kona-ba terus, kona-ba tiru malu, ha'u hanoin ida-ne'e ha'u sura labele. Tanba durante tinan 24 ne'e, ha'u hanoin situasaun de'it maka enfrenta. Ne'ebé kona-ba enfrenta kona-ba han hemu, enfrenta kona-ba inimigu ne'ebé bele duni, bele tiru malu, bele oho ami-nia maluk, soe hela, ne'ebé buat sira-ne'e hotu sempre akontese iha ami-nia tempu ne'e. Bainhira ita-boot sira tiru malu ho inimigu sira, mensajen motivasaun saida maka saudozu sempre motiva, fó motivasaun ba ita-boot sira? Kona-ba tiru malu, kuandu tiru malu ona, nia komu líder rezisténsia ida, nia sempre fó hanoin. Fó hanoin dehan katak haree didi'ak, I harii inimigu didi'ak, depois tiru malu karik, tenke buka abrigu, hodi abrigu para labele ema labele tiru kona ita. Mensajen mak ne'e. Sin, mak ne'e. Maibé ho objetivu mak ba tenke manán. Objetivu mak tenke luta para ukun rasik an. Sin, sin. Obrigadu. Por nada. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho veteranus ne'ebé hanesan seguransa, ne'ebé fó seguransa ba saudozu durante prosesu luta ba ukun rasik an. Maluk sira, ami nafatin atualiza ba ita-boot sira katak daudaun ne'e prosesu presta omenajen husi instituisaun relevantes sira nafatin iha ne'e, no mós mai husi sidadaun sira ne'ebé daudaun ne'e atu fó ka presta sira-nia omenajen hodi fó respeitu ba erói nasionál ne'e. Lori ekipa ne'e servisu hato'o loron di'ak i adeus.